أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله وبحمده السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله الحمد لله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا وقرة أعيننا وحبيب قلوبنا سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, kembali berjumpa dengan saya Al-Faqir Ilallah Sultan Mujahidin dalam kajian kitab Tasawuf daripada kitab yang dikarang oleh Sayyidil Imam Muhammad bin Ahmad Al-Buzidi radhiyallahu ta'ala an yang bertajuk Al-Adabul Mardiyah li Saliki Tariqis Sufiyah, yang mana kitab ini merupakan kitab yang menghimpun tentang adab-adab dalam mengamalkan tasawuf, adab rohanian macam itu. Pada petang ini kita telah pun sampai pada muka surat ke-31 dan adab yang ke-30. Qala al-muallif radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa 'ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami' awliya'illahi salihin fid dharain Allahumma amin. Adamu kitmani mahabbatillahi wa rasulihi wa syaikhihi wa ikhwani. Tidak menyembunyikan cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, kepada syekh dan juga kepada rakan-rakan atau kawan-kawan. Nah, kita tidak boleh menyembunyikan cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, kepada baginda, para ahbab, para kawan-kawan, rakan dan sebagainya. Tapi yang dimaksud di sini bukan mengumbar cinta, maknanya mengucap saya cinta kamu, saya cinta. Bukan dalam bentuk itu, tapi dalam bentuk khidmah dan menghormati, menjaga adab. Wa min adabil murid, dan satu di antara adab seorang murid, alla yaktuma mahabbatallahi wa rasulih, tidak menyembunyikan rasa cinta kepada Allah dan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, wa syaikhihi wa ikhwani, demikian juga kepada guru dan kawan-kawan atau rakan-rakannya. In kanat lahu qalbiyatun, kalau sekiranya memang dia mempunyai cinta dalam hati, bukan cinta palsu ya. Yang dimaksud di sini adalah cinta yang memang melekat dan menghujam di dalam jiwa. Fa inna fi izhariha ziyadatun ila Allah azza wa jalla, karena sungguhnya menzahirkan cinta itu merupakan satu di antara cara kita untuk meminta tambahan cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman,
Fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun ay mahabbatakum. Dan Allah Subhanahu wa taala, demikian juga baginda sallallahu alaihi wasallam dan juga orang-orang yang beriman akan melihat amal kalian. Yang dimaksud amal dalam ayat ini adalah cinta. Wa izharuha yakunu bil khidmati wat ta'zimi wat tahadduts bil lisan. Dan menzahirkan cinta kepada mereka itu dilakukan dengan khidmat. Kalau kepada Allah dengan ibadah. Ibadah kepada Allah, satu di antara tanda yang seorang cinta kepada Allah Subhanahu wa taala adalah ibadahnya semakin meningkat. Siti Rabi'atul Adawiyah radhiyallahu taala anha pernah berkata, "Lau kana hubbuka shadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u." Kalau sekiranya cintamu kepada Allah Subhanahu wa taala adalah benar, maka engkau akan senantiasa tunduk dan patuh kepadanya dengan ibadah. Karena sungguhnya seorang pecinta kepada seorang yang dicintainya akan senantiasa patuh dan tunduk. Yang pertama bil khidmah, yang kedua wat ta'zim, menghormati dan memuliakan. Jadi kita menghormati orang itu tanda yang kita cinta kepada dia. Tapi kalau kita mengaku cinta tapi kita tak hormat, misal dari cara bersikap kita, demikian juga dari tutur kata kita tidak hormat, ya kan? Itu berarti cinta kita cinta palsu, bukan cinta yang sebenar. Wat tahadduts bil lisan, demikian juga mengucapkan cinta itu dengan lisan setelah pembuktian amal. Macam itu kan? Bukan setakat lisan saja tapi tak ada pembuktian. Dan satu di antara cara kita bersyukur ke atas suatu nikmat adalah menceritakan nikmat itu kepada orang lain. Di antaranya adalah cinta. Cinta itu adalah nikmat dan anugerah yang terindah dalam hidup kita. Kita ceritalah kepada orang lain, kita beritahu. Saya cinta kamu karena Allah, kepada sahabat-sahabat kita kan, kepada orang tua kita juga cakap macam itu. Kepada anak kita biasakan macam itu. Saya cinta kamu karena Allah, saya sayang kamu karena Allah Subhanahu wa taala, macam itu. Allahu akbar. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Berkenaan dengan nikmat Tuhanmu maka sebutlah, ceritalah kepada orang lain dengan tujuan untuk bersyukur kepada Allah. Ya. Setelah kita membuktikan dengan amal, macam itu. Jadi menceritakan suatu nikmat kepada orang lain dengan tujuan bersyukur kepada Allah dan agar orang tersebut juga mengikuti jejak langkah kita, itu merupakan satu di antara bukti kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa'lam anna al-mahabbata hiya afdalul a'mal wa qad yablughu al-'abdu bil mahabbati ma la yablughu ghayruhu ma lam yablughu ghayruhu ma la yablughu ghayruhu bi katsirin min al-a'mali zakiyah. Ketahuilah bahwa sesungguhnya cinta merupakan seafdal-afdal dan semulia-mulianya amal. Jadi kalau kita himpun seluruh amal yang ada di dunia ini, jenis amal, maka cinta itu merupakan intipati ataupun kalau dalam bahasa Indonesia dipanggil saripati daripada amal, ya, lebih afdal. Wa qad yablughul 'abdu bil mahabbati ma la yablughu ghairuhu bi katsirin min al-a'mali zakiyah. Dan terkadang seorang hamba boleh sampai dengan cinta itu kepada suatu peringkat, ya, yang sempurna, di mana seorang tidak mampu sampai ke peringkat itu dengan melakukan banyak amal ibadah. Nah, jadi ada seorang yang boleh sampai seketika itu juga kepada satu makom dengan cinta dia kepada Allah Subhanahu wa taala walaupun amal dia sedikit. Jadi amal yang disertai dengan cinta itu jauh lebih berharga dan bernilai dibandingkan amal yang tidak disertai dengan cinta. Apa maksud disertai dengan cinta? Melakukan suatu amal karena Allah Subhanahu wa taala, bukan tujuan-tujuan yang lain. Ya kan? Ya, tapi kalau misal ada seorang yang beramal dengan tujuan surga, misal pahala, kesehatan dan lain sebagainya, maknanya amal dia tidak terbungkus dengan cinta. Cinta itu adalah pengorbanan. Orang yang cinta kepada seorang, dia akan berkorban dengan apapun juga, hatta dengan nyawa dia. Itu cinta makhluk kepada makhluk yang penuh dengan kekurangan kan, penuh dengan kelemahan. Apatah lagi cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, seorang sanggup mengorbankan jiwa dan harta dia. Allahu akbar. Oleh sebab itu kalau kita ingin segera memperoleh dan meraih kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala, belajarlah tentang cinta. Belajarlah tentang cinta kepada para pecinta, ya, agar dengan masa yang singkat kita boleh sampai kepada kesempurnaan tauhid dan cinta kepada Allah. Tapi kalau kita belajar kepada seorang yang bukan pecinta, kita tak boleh merasai cinta yang sebenarnya. Cinta itu memang anugerah daripada Allah.
dalam satu lagu kan, cinta itu anugerah maka berbahagialah. Terus terang sajalah bila kau jatuh cinta dalam lagu itu. Tapi betul juga, cinta itu adalah anugerah Allah yang bagi. Ya, jadi cinta itu terbahagi menjadi dua. Yang pertama adalah cinta wahbi namanya, bukan wahabi ya, cinta wahbi, cinta yang semata-mata pemberian daripada Allah tanpa asbab. Allah tiba-tiba letak cinta itu dalam hati seorang tanpa adanya asbab. Kalau kita tanya apa asbab kamu cinta kepada Allah, dia bingung nak jawab tuh apa. Ya, tiba-tiba cinta itu dia berkecamuk dalam jiwa dia. Itu cinta wahbi nama dia, bukan wahabi tahu. Cinta wahbi, bukan wahabi. Cinta pemberian anugerah semata-mata. Yang kedua adalah cinta kasbi, cinta yang boleh kita usahakan. Mula-mula kita usaha, kita ikhtiar. Dengan cara apa? Pertama, bersahabat dengan orang-orang yang mencintai Allah, bersahabat. Yang kedua, kita saja mencintai Allah, mula-mula dengan kepura-puraan. Memang kita tak mampu terus mencintai Allah. Kita mohon kepada Allah, kita merayu kepada Allah, ya. Dan pada akhirnya nanti, ya, bila mana telah sampai masanya, cinta itu Allah akan bagi, sebab Allah tengok sungguhan kita berikhtiar untuk menggapai dan meraih cinta Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Wa qad qala Syekhuna Maulaya Al-Arabi Ad-Darqawi radhiyallahu taala an, guru kami telah berkata, yaitu Sayyidi Maulaya Al-Arabi radhiyallahu taala an Ad-Darqawi. Ini merupakan pengasas kepada madrasah tasawuf Darqawiyah, Asy-Syadziliyah Ad-Darqawiyah. Beliau berkata, asyauqu yuwassilu ila Allah bit-tariqi aw la bighairi tariq. Cinta atau rindu kepada Allah Subhanahu wa taala boleh menyampaikan seorang kepada Allah Subhanahu wa taala sama ada melalui jalan maupun tidak melalui jalan. Terus boleh sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi selalunya seorang yang cinta atau rindu kepada Allah Subhanahu wa taala dan mendekat kepada Allah tanpa melalui jalan yang telah digariskan, telah ditetapkan oleh syariat, selalunya cinta dia rapuh. Mananya mudah untuk apa? Mudah lemah. Sebab tak ada pengikat. Syariat itulah yang merupakan pengikat. Jalan, tarekah itu merupakan pengikat kepada cinta dan rindu itu. Tapi ada orang yang boleh sampai kepada Allah Subhanahu wa taala dengan rindu tanpa melalui suluk, tetapi seperti yang saya cakap tadi, cintanya lemah, mudah rapuh. Ya, tergoncang sedikit dah mula berkurang sebab tak ada pengikat kan. Tapi kalau melalui jalan suluk, ya, cinta itu disalurkan melalui jalan suluk, ada ikatan, maka cinta itu akan berkekalan dan akan kukuh. Intaha lianna samaratal a'mali kulliha raji'atun ila al-mahabbati wasyauq, karena sungguhnya seluruh buah atau natijah daripada amal itu kembali kepada cinta dan rindu kepada Allah. Jadi kalau kita nak himpun seluruh apa yang terkandung dalam amal ibadah itu, intipati dia bermuara pada cinta dan rindu kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila mana seorang telah mampu menggapai cinta dan rindu kepada Allah Subhanahu wa taala, itu bermakna dia telah sampai kepada hakikat daripada seluruh amal. Tapi kalau ada orang yang banyak amal dia tapi tak disertai dengan cinta dan rindu kepada Allah Subhanahu wa taala, maknanya masih jauh lagi daripada hakikat sebenar daripada amal itu. Wala farqa bainal mahabbati wasyauq, dan tidak ada perbezaan antara cinta dan rindu menurut beliau. Idhuma ismani li syai'in wahid. Karena sesungguhnya cinta dan rindu itu adalah dua nama pada satu benda yang sama. Apa dia satu benda yang sama itu? Wallahu a'lam, tidak seorang pun yang mengetahui tentang hakikat cinta dan rindu itu. Kita tak boleh mengatakan cinta itu macam gambar jantung misal, itu bukan cinta, itu simbol cinta. Cinta itu perasaan misal, bukan. Perasaan itu bukan hakikat cinta, ya. Tapi perasaan itu adalah kesan daripada cinta. Demikian juga rindu itu bukan cinta. Jadi hakikat cinta itu tak seorang pun yang mengetahuinya. Oleh sebab itu disebutkan dalam kitab-kitab para ulama, cinta itu adalah misteri, rahasia. Semakin kita mengkaji, semakin kita mencari tahu tentang cinta itu, maka cinta itu, hakikat cinta itu akan semakin tersembunyi, semakin bersembunyi, dan kita tidak mampu untuk melihatnya, mengetahuinya, kecuali kita mampu merasai atau mengecapi kesan-kesan daripada cinta. Walaupun cinta itu, cinta sebenarnya tak nampak.
Itu adalah rahasia Allah Subhanahu wa taala. Di akhirat nanti baru boleh nampak hakikat cinta itu. Kalau dalam bahasa Indonesia cinta itu kan desiran kan. Desiran itu maknanya hembusan dalam hati itu. Macam arah yang macam itu. Nah, tapi sebenar itu bukan hakikat cinta, itu setakat kesan-kesan daripada cinta itu sendiri. Wal mutamassiku bil mahabbati la yafuquhu syai'un minal khair. Allahu akbar. Dan seseorang yang senantiasa berpegang teguh atau memeluk hatinya dengan cinta, dia tidak akan terlepas sedikit pun daripada kebaikan. Allahu akbar. Ini cantik ayat beliau. Jadi beliau ingin mengatakan bahwa seorang yang dalam hati dia ada cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, dia tidak akan membiarkan satu masa pun yang berlalu dalam hidup dia kecuali dengan apa? Dengan penyembahan kepada Allah, dengan ibadah. Energi cinta itulah yang akan menggugah hati dia, yang akan memaksa diri dia untuk bergerak, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan tak pernah lelah, dan demikian juga letih. Itulah energi cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Fata'ammal dzalika fa innahu daqiq. Maka perhatikanlah, fikirkanlah dengan baik, karena sungguhnya kalam tadi itu adalah kalam yang cukup dalam, yang cukup halus. Wa alzim nafsaka al-ahwal allati tunbitul mahabbata wasyauqa litaqruba 'alaika at-tariqu wallahul mu'in. Dan lazimkanlah diri kamu dengan ahwal atau hal-hal keadaan yang boleh semakin menyemaikan rasa cinta dan rindu dalam hati kamu, agar perjalanan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala semakin ringkas dan singkat. Wallahul mu'in. Dan hanya Allah lah yang boleh bagi bantuan dan pertolongan kepada kita semua. Wa fi izhariha aidan ziyadatul mahabbati wat ta'zimi liman arada al-iktida'a bi ahwalil ikhwan. Demikian juga kata beliau, menzahirkan cinta itu akan menambah cinta Allahu akbar, dan juga hormat kepada seorang yang ingin mengikut kepada hal keadaan kawan-kawan seperguruan dia. Maksudnya macam ini. Dalam perguruan tasawuf itu kan ada majlis, ada madrasah, ada manhaj, ya kan? Kita diajarkan untuk bersuhbah dengan ahbab maknanya kawan-kawan sama-sama pelajar macam itu. Kita bersahabat dengan kawan-kawan kita, murid-murid kepada guru-guru kita. Kita zahirkanlah cinta itu. Cinta bukan kita zahirkan dengan setakat cakap saya cinta kamu, saya rindu kamu, tak. Ya, tapi dengan pengorbanan. Misal kita ajak kawan kita, jom saya belanja makan, misalkan. Kalau dalam bahasa Indonesia, ayo saya traktir yuk, seperti macam itulah. Ya, jom saya belanja makan. Atau misal jumpa dengan kawan bagi hadiah. Walaupun hadiah itu mungkin murah aja. Bagi gula-gula 2 biji misal, itu dah cukup dah untuk sebagai ungkapan bukti cinta yang ada dalam hati kita. Maka dengan pembuktian cinta dan ungkapan cinta kepada sahabat-sahabat kita seperguruan ini, nanti akan membangkitkan gairah kita untuk beramal dan juga untuk mengikuti ahwal mereka. Mungkin di antara ahbab atau seperguruan kita ini ada di antara mereka yang mempunyai maqam yang lebih tinggi dibandingkan kita, dengan cara mengungkapkan cinta dan juga membuktikan cinta kepada dia dengan hadiah-hadiah kecil misal, ataupun dengan mendoakan dia. Maka dengan mudah kita akan mengikuti jejak langkah sahabat-sahabat kita ini. Sebab bila mana kita terus nak mengikuti jejak langkah syekh, berat, sebab kita junior lagi kan, masih pemula. Jadi kita kena mencontoh kepada ahbab-ahbab yang senior. Kita tengok, oh ahbab ni, murid syekh yang senior ini, cara dia macam ni, keistimewaan dia macam ni. Kita ikutlah. Kita ikut kepada ahbab itu maknanya kita mengikut kepada syekh juga, tetapi melalui ahbab. Sebab kalau kita sekiranya terus nak mengikuti jejak langkah syekh, mungkin berat. Sebab kerohanian syekh itu cukup tinggi kan. Kita pula sangat lemah. Macam air panas yang baru mendidih itu, kita letak di cawan, di gelas ya. Gelas plastik yang nipis. Mestilah dia akan meleleh kan. Ya, demikian juga ya, kita nak mencontoh terus maqam syekh itu kita tak boleh. Kita contoh dulu murid-murid syekh yang senior. Kita tengok, oh cara dia macam ni, akhlak dia macam ni, sambil memandang kepada guru kita, oh okay, sikit-sikit macam tu. Tapi kalau suatu masa nanti jiwa kita dah kukuh dah, kita boleh terus mencontoh kepada guru kita macam tu. Nanti beliau insya-Allah akan jelaskan kat sini. Likaunihi ra'a nafsahu laysat bi ahlin li ahwali syekh.
Mengapa dia perlu mencontoh kepada ahwal atau hal keadaan ahbab dia atau sahabat-sahabat dia yang senior? Sebab dia rasa tak mampu terus nak ikut kepada apa yang dicontohkan oleh Syekh, sebab memang berat. Ya, dia masih pemula lagi kan? Lianna ahwal Syekh radhiyallahu taala anhu kabiratun ala ahli sidqi. Karena sungguhnya ahwal atau kerohanian Syekh itu adalah sesuatu yang cukup besar, yang cukup dahsyat, dan tidak mampu dilakukan oleh seorang yang mempunyai kejujuran hati kepada Syekhnya. Dia tak mampu sebab masih pemula lagi. Fadlan an ahwalihi, ya, apatah lagi ya, berkenaan dengan ahwalnya. Fa aqwaluhu shihabul hadrah. Sungguhnya akwal atau nasihat-nasihat daripada Syekh itu ibarat nyala api yang boleh membakar nafsu seorang murid untuk boleh pergi ke hadratullah. Ya kan? Coba mungkin para sahabat yang punya guru, yang punya mursyid, coba dengar kalam Syekh itu. Mesti kalam Syekh itu rasa berat. Kalau betul-betul kita jujur kepada Syekh lah, berat sangat. Terkadang-kadang pun kita dengar Syekh, kalam Syekh itu seolah-olah menusuk hati kita. Kalau betul-betul kita jujur kepada Syekh, cinta kepada Syekh, berat. Bila mana kalam Syekh itu terasa berat dalam diri kita, itu tanda bahwa kalam Syekh itu sedang bekerja, berproses, ya, menghancurkan hijab-hijab rohani kita. Sebab setiap kalam Syekh, para aulia ini, dia orang tidak mengucapkan suatu kalam sedikit pun kecuali dengan kehadiran hati bersama Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kalam itu terasa berat bagi nafsu. Nafsu itu macam dicucuk-cucuk dengan jarum macam itulah. Nah, itulah satu di antara karamah seorang mursyid, yang mana kalam dia ini memang cukup berat bagi para pemula. Dengar itu terus pening kepala. Malah terkadang-kadang kita tak faham langsung, walaupun telah dijelaskan berulang-ulang kali, kita tak faham. Itu sebab nafsu kita yang menghalangi kita untuk faham. Ya, kan? Tapi teruskan aja. Ya, sabar jalan, insya Allah suatu masa nanti kalau betul-betul kita jujur dan cinta kepada Syekh, kita akan faham. Walaupun kita walaupun mungkin kita tak paham bahasa Syekh, tapi kita boleh faham isyarat-isyarat kalam daripada Syekh. Itu perlu kepada proses. Tahrikun nufusal ba'idatal mudannasata bisyahwat, yang akan membakar dan menghanguskan nafsu-nafsu yang jauh daripada Allah Subhanahu wa taala dan terkotori oleh keinginan-keinginan jahat. Ya, akwal Syekh macam tu, perkataan Syekh. Ya, bila mana kita selalu dengar dan tubuh badan kita macam panas macam itu kan, demikian juga hati kita macam dicucuk-cucuk. Sabar, teruskan aja. Ya, suatu masa nanti kalau dah sampai masanya, kalam Syekh itu akan bertukar menjadi nyanyian-nyanyian indah yang akan senantiasa kita rindui. Dengan rindu nak dengar kalam Syekh, walaupun kita tak faham. Itu bila mana hati kita telah pun bersih daripada kotoran-kotoran hati. Kaifa yatalaqqaha ad-dha'ifu mithli, maka mana mungkin orang yang lemah seperti saya boleh menampung kalam Syekh yang penuh dengan cahaya yang boleh membakar keinginan nafsu itu. Oleh sebab itu kita pada mulanya itu diperintahkan untuk mencontoh kepada ahwal ataupun kerohanian murid-murid Syekh yang senior macam itu. Permulaan aja macam itu. Tapi nanti kalau dah kuat dah diri kita, jiwa kita dah terlatih, maka boleh terus kita mencontoh ahwal daripada Syekh. Wa min huna kana kalamu ahli al-ikhlas thaqilan la yaqdiru ahadun 'ala al-'amali bih. Nah, daripada sinilah kalam dari kalam ahlillah, kalam para aulia yang penuh dengan keikhlasan itu serasa sangat berat, ya, bagi seseorang untuk mengamalkannya pada permulaan macam tu. Dengar Syekh cakap, kita dengar je macam tu, dah pening kepala kita, apatah lagi kita nak amalkan. Cukup berat. Ya, kan? Okey, kalau berat macam tu, maknanya kita ikutlah kalam murid-murid Syekh yang rapat macam tu. Bi khilafi kalamil ikhwan, berbeza dengan kalam ataupun ungkapan-ungkapan daripada ikhwan, murid-murid Syekh yang lainnya. Fa innahu yakhifu min ba'dihim 'ala ba'd. Ya, kalam ikhwan atau kalam ahbab, ya, cukup ringanlah untuk sesama mereka. Li adamit tamkini fil ikhlas, karena mereka belum sampai kepada kesempurnaan ikhlas. Seseorang yang sampai kepada kesempurnaan ikhlas, bila mana kalam dia didengar oleh seorang yang hatinya busuk, penuh dengan kotoran, penuh dengan penyakit-penyakit, maka
seolah-olah kalam itu mencucuk, menusuk-nusuk jiwa dia. Kalau dia sabar, maka nafsu itu akan hancur. Tapi kalau dia tak sabar, maka dia akan pergi. Ya, tak mampu dan tak nak dengar kalam seorang yang penuh dengan keikhlasan. Wan nafsu tashummu raihatal baqiyati fataskunu ilaiha. Dan nafsu ini akan mencium, menghidu, ya, bau daripada baki-baki nafsu yang ada di dalam hati seseorang itu. Lalu kemudian jiwa itu akan cenderung kepada baki-baki itu. Wa tatma'innu, dan juga merasa tentram kepadanya. Fala yazalu tasma'u minhum hatta tahmila ahwalahum. Dan nafsu ini akan senantiasa mengingat, mendengar ya nasihat-nasihat daripada ahbab yang lain, daripada murid-murid yang senior, sampailah pada akhirnya dia mampu mengikut dan juga mencontoh akhlak-akhlak mereka. Fa'idzan darasat bihalil ikhwan, kalau dia telah tenggelam bersama hal keadaan ataupun kerohanian ikhwan, ya, sesama ahbab, wastamarrat ma'aha, dan dia istiqamah mengikutinya, adat tahmilu aqwalas syekh, maka dia akan kembali mampu untuk menampung dan mendengarkan nasihat-nasihat syekh dan mengamalkannya dengan mudah. Fa'idzan darasat bi aqwalihi, dan bila mana dia telah tenggelam dalam nasihat-nasihat syekh, mana dia rindu, dia betul-betul kalam syekh itu rasa macam nyanyian indah dalam hati dia, maka ada tahmilu ahwalahu, maka pada akhirnya dia akan mampu menampung kerohanian syekh, ya, hal keadaan kerohanian syekh, sabar syekh, tawakal syekh, dan lain sebagainya. Fa idzan darasat bi ahwalihi hasala lahat tamkinu fil ikhlas, dan bila mana dia telah tenggelam bersama kerohanian syekh, kesabaran syekh, dia tengok syekh macam mana dia sabar, tawakal, dan dia boleh mencontoh dengan berlahan, maka akan menjadi kukuhlah jiwa dia dalam keikhlasan. Wallahu a'lam. Wala tadhunnu anna kulla man dakhala 'ala al-'arifina dakhala bin-niyyati was-sidqi fa inna an-niyyata amrun 'azimun fama baluka bis-sidqi balid dakhiluna 'ala thalathati aqsamin. Dan kamu jangan menyangka bahwa setiap orang yang datang berjumpa dengan para aulia, mereka datang membawa niat dan kejujuran. Ada di antara orang yang datang jumpa dengan mursyid, datang jumpa dengan para aulia setakat nak mengambil kepentingan je, setakat datang nak minta doa aja, nak minta air penawar je kan, nak bagi soalan je. Ruginya kita datang jumpa dengan syekh setakat nak minta macam itu. Kita datang bawa niat kita yang suci, yang ikhlas, dan kejujuran kita. Maka bukan setakat doa daripada syekh yang kita peroleh, malah keberkatan dan juga makomat kerohanian yang ada dalam hati syekh juga akan ditumpahkan ke dalam jiwa kita. Yang terpenting adalah kita bawa hati kita kepada syekh dengan cinta, ikhlas, dan kejujuran. Tak payah kita berniat jumpa syekh, nanti saya nak minta inilah air penawar misalkan, atau nanti saya nak minta doa lah. Kalau kita datang jumpa dengan syekh setakat nak minta doa, maknanya kita sedang membawa nafsu kita, membawa keinginan kita, ya kan? Jangan bawa macam itu. Bukan bermakna haram, boleh juga, tapi ruginya kita kan jarang jumpa dengan syekh. Kita pula masa datang jumpa dengan syekh itu masalah yang kita bawa, kita tumpuk masalah kita tuang ke syekh, kita luahkan semua ke syekh. Suami saya macam ni, istri saya macam ni, anak saya, jiran saya, niaga saya, bla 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 bla. Balik daripada jumpa dengan syekh, hati kita kosong. Nah, kalau kita pandai, kita tahu adab, datang jumpa dengan syekh itu murni, nak jumpa syekh kerana Allah, ziarah karena Allah. Tak payah kita bawa kepentingan lain. Bila mana kita jujur cinta dan betul-betul ikhlas datang jumpa dengan syekh, maka insya Allah dengan berkat keikhlasan dan kejujuran kita itu, seluruh masalah kita akan terurai, akan selesai dengan cepat. Tapi kalau kita setakat datang nak meluah kepada syekh itu macam peti ais kan, tempat kita letak ikan, sayur, cili, bawang, bukan. Kalau kita datang jumpa dengan syekh setakat nak curhat itu maknanya curahan hati, meluah, maknanya seolah-olah kita letak syekh itu macam peti ais. Kita nak letak ikan kita kat situ, ikan kering kita semua kita nak letak kat situ. Maknanya kita tak menjaga adab lah kepada syekh. Datang kepada syekh itu lillahi ta'ala, bawa hati kita dalam keadaan kosong, ya kan, ikhlas dan jujur. Datang bawa kosong je hati kita, bawa dalam keadaan kosong lillahi ta'ala. Balik daripada jumpa dengan syekh, wallahi
hati itu akan penuh dengan kedamaian, hati itu akan penuh dengan futuhat. Tapi kalau kita datang membawa hati kita dengan penuh masalah, kita nak luah kepada Syekh, kita tidak akan mendapatkan apa-apa pun jua. Ruginya kan? Ya, sudahlah, jarang jumpa Syekh. Lepas itu pula balik daripada jumpa Syekh, hati kosong. Allahu Akbar. Kata beliau, fa inna niyata amrun azimun, karena sungguhnya ketulusan niat itu adalah perkara yang cukup agung, hebat. Fa ma baluka bisidq, apatah lagi sidq, kejujuran. Balid dakhiluna ala thalathati aqsamin, akan tetapi kata beliau, ya, orang-orang yang datang berjumpa dengan Syekh itu terbagi menjadi 3 golongan. Nah, kita tengok, kita termasuk golongan yang keberapa? Yang pertama, man dakhala bin niyati was-sidq, seseorang yang datang membawa hati dia yang kosong daripada bayangan-bayangan dunia dan kepentingan, setakat diisi dengan keikhlasan niat dan kejujuran cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa man dakhala bin niyati duna sidq, ada orang juga yang datang jumpa dengan Syekh, memang hati dia ikhlas tapi tak jujur. Apa tanda yang dia tak jujur? Dengan nasihat Syekh dia tak puas hati. Ya, dia datang itu maknanya dia ikhlas lah kan. Tapi bila mana Syekh marah kepada dia, dia berpaling tada. Itu tanda bahwa ya, dia tidak jujur mencintai Syekh. Ya. Atau sekiranya dia minta sesuatu kepada Syekh, Syekh tak bagi. Bukan Syekh kedekut, tetapi memang dia tak layak untuk menerimanya. Ya kan? Terkadang hati kita berubah. Hati berubah itu tanda kita tak jujur dalam cinta kepada Syekh. Wa man dakhala bi ghairi niyatin wala sidqin. Ada juga orang yang datang jumpa dengan Syekh tidak membawa niat yang ikhlas, tak ada kejujuran pula. Malah yang dibawa adalah sampah-sampah masalah yang ada dalam rumah dia nak letak kepada Syekh. Nah, nak curhatlah tu. Wa sahibun niyah fathuhu ba'da wusulih. Fa sahibun niyati was-sidqi fathuhu bi mujarradi wusulih. Allah. Seseorang yang datang jumpa dengan Syekh dengan hati yang ikhlas, hati yang jujur, penuh dengan cinta kepada Syekh, cinta kepada Allah dan Rasulnya, maka begitu dia sampai jumpa dengan Syekh, hati dia terus terbuka, macam terus terisi dengan kedamaian, dengan ya, maqamat. Saya selalu bagi tahu kepada diri saya sendiri, demikian juga kepada jamaah. Datang jumpa dengan Syekh itu bawa hati kosong, fikiran kosong, dan jaga adab di hadapan Syekh. Di hadapan Syekh itu hadirkan hati bersama Allah, tawajuh kepada Allah melalui Syekh. Sibukkan hati kita Allah atau la ilaha illallah, jaga adab. Jangan pula ya, datang jumpa dengan Syekh macam pelawak kita pula macam pelawak, bergurau dengan Syekh bla bla bla. Allahu Akbar. Surah adab lah itu. Wasahibun niyah, dan orang yang datang berjumpa dengan Syekh membawa niat tanpa adanya kejujuran, setakat niat aja nak berbicara kepada Syekh tapi dia tak jujur. Ya, fathuhu ba'da wusulihi. Maka akan dibukakan hati dia ketika mana dia telah sampai. Kalau tadi itu baru sampai, baru nak sampai dah dibukakan. Kalau yang kedua ini dah sampai dah, baru Allah Subhanahu wa taala bukakan mengikut kadar keikhlasan dia, keikhlasan niat dia datang jumpa dengan Syekh. Jangan sesekali kita datang jumpa dengan para ulama, para aulia dengan membawa kepentingan nafsu. Ya kan? Ruginya kita. Allah. Walladzi la niyata lahu wala sidqa yatulu fathu. Adapun seorang murid yang datang jumpa dengan Syekh dia tidak membawa niat yang ikhlas, demikian juga tanpa ada kejujuran cinta kepada Syekh dia, maka perlu masa yang cukup panjang untuk membuka hati dia. Perlu masa. Terkadang ada di antara muridnya macam ni perlu masa 10 tahun, 15 tahun baru hati dia boleh mengenali Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau dimulakan dengan keikhlasan dan kejujuran hati kepada Syekh, kepada Allah dalam mencinta, maka seketika dia sampai hati dia terus terbuka oleh Allah Subhanahu wa taala. Li'annahu qad yahtaju ila mu'alajatin kabirah, karena orang yang seperti ini, orang macam ni perlu kepada pengobatan yang serius. Ya, Allah. Sebab nak bina, nak perkasakan dulu keikhlasan dan kejujuran. Itu bukan perkara yang mudah. Menjadi orang ikhlas dan jujur itu bukan perkara yang mudah. Oleh sebab itu sebelum Syekh datang kita kena melatih diri dah dengan ikhlas dan jujur. Datang ketika mana Syekh datang, terus kita datang untuk menampung ya keberkatan daripada Syekh.
Wa qad yamkuthul muridu ma'a syekh 30 wal 40 sanah wa la yakmulu sidquhu, ya idz sidqu amrun 'azim. Malah terkadang-kadang kata beliau ada seorang murid yang telah bersuhbah, telah berguru kepada guru dia sampailah kepada 30 ataupun 40 tahun, tapi kejujurannya tak sempurna lagi. Kenapa? Idz sidqu amrun 'azim, karena sungguhnya kejujuran dalam mencintai itu adalah perkara yang memang berat, bukan yang payah ya, macam itu ya. Wa man kamula sidquhu kamulat wilayatuhu, dan sesiapa orang yang kejujuran dia mencintai syekh telah sempurna, maka telah sempurnalah kewalian dia. Jadi kewalian itu bukan terletak pada amal ibadah, tapi terletak pada kejujuran hati seorang hamba dalam mencintai Allah Subhanahu wa taala, cinta kepada baginda dan juga cinta kepada guru. Nah, itu yang perlu kita tanamkan dalam jiwa kita. Wa min alamati kamali sidqi alla yushira ilai istadzuhu bi syai'in illa fa'alah. Dan satu di antara tanda kesempurnaan jujur yang ada dalam hati seorang murid adalah seorang guru itu tidak akan mengisyaratkan kepada sesuatu kecuali mesti dia akan buat. Saya tak perlu cakap berulang-ulang kali. Saya bagi isyarat aja. Oh, senangnya, indahnya kalau sekiranya malam misal di tempat ini buat majelis. Saya tak suruh pun kan. Tak suruh secara jelas, tapi beliau berandai-andai. Tempat ini cantik nih, sesuai nih kalau nak buat majelis kat sini. Murid yang jujur, dia tanpa banyak bicara, tanpa banyak cakap, tanpa banyak tanya, terus dia buat majelis kat situ. Itu murid yang jujur. Tapi kalau dia masih berpikir, apa maksud syekh? Mungkin bergurau ke syekh, bergurau pula dia cakap bergurau pula. Oh, maknanya tak ada kejujuran dalam hati dia. Ya. Allah, banyak sangat yang perlu kita pelajari ini. Walau mizahan, walaupun guru itu bergurau, buat aja. Misalkan saya cakap, mai sini, handphone kamu. Selalu saya cakap macam ni, mai sini, bagi je. Insya Allah saya tak akan ambil. Kalau beliau ambil pun tak ada masalah. Sebab kita dan seluruh harta benda kita adalah milik orang tua kita, apatah lagi guru kita. Bagi je. Tapi terkadang syekh setakat cabar aja, menguji kan. Mana duit kamu? Duit. 1.000. Dalam poket kita memang ada 1.000, tapi kita berpikir, takkanlah saya bagi 1.000, kita bagi 10 ringgit misalnya. Oh, maknanya kita tak jujur dalam mencintai syekh. Dan takkanlah syekh ambil duit kita. Beliau itu setakat mencabar kejujuran kita aja. Jadi kalau syekh cakap, handphone kamu, ini telepon aku misalnya, bagi handphone kamu, bagi aja. Jangan banyak fikir. Jangan pula handphone ini handphone baru lah, baru seminggu saya beli. Jangan fikir, bagi aja. Ya. Ketika mana kita bagi itu tanpa perlu berfikir, itu tanda bahwa kita telah sampai pada kesempurnaan jujur kepada syekh. Dan syekh mesti akan bagi balik lah handphone kita. Takkanlah syekh ambil, nak buat apa? Tapi kita ragu, kita berfikir, itu tanda bahwa handphone itu telah kita letak dalam hati kita. Ya. Wala yaf'alu syai'an bighairi idnih. Dan seorang murid yang betul-betul jujur kepada guru dia dalam mencintai gurunya, dia tidak akan berani melakukan sesuatu apapun kecuali setelah mendapat kebenaran daripada guru dia. Dan izin atau kebenaran ini ada 3 peringkat seperti mana yang 2 kali dah disebutkan. Yang pertama adalah bil lafz, dengan lafaz. Yang kedua adalah bil isyarah. Yang ketiga adalah bil khawatir, melalui lintasan hati. Seperti yang saya telah sebutkan pagi tadi, demikian juga petang semalam, tentang tingkatan atau peringkat-peringkat izin dalam memahami izin daripada syekh. Hatta law tayassara lahu ay yushawirahu fi kulli ma yataqawwatu bihi lama akala syai'an illa bi idznih. Hatta, kata beliau, seseorang yang betul-betul jujur kepada guru dia akan bermusyawarah, dia akan bagi tahu kepada syekh tentang apapun yang ingin dia makan sebelum dia makan. Oh, ini memang murid yang jujur lah. Dan ini setakat berlaku zaman dahulu, kalau sekarang tak boleh dah. Kalau zaman dahulu, para murid ini kan duduk di zawiyah, dia orang semua duduk di zawiyah, duduk di asrama lah macam itu. Jadi di asrama itu makanan tak banyak, bukan macam asrama-asrama apa dia pelajar kita zaman sekarang. Oh, makanan Masya Allah ke almari itu. Saya pernah mengajar kapok Kelang itu. Tengok almari budak-budak, luar biasa.
lebih banyak makanan dibandingkan baju dia. Ya kan, tiap minggu mak dia datang bagi makanan. Allahu Akbar. Macam mana akal boleh tajam? Ya, terlalu banyak makan itu akal tumpul lah kan. Nah, zaman dahulu zawiyah itu terhubung dengan rumah syekh. Jadi ada asrama kecil, ya kan? Macam zawiyah madrasah lah macam itu. Jadi seluruh makanan yang masuk ke madrasah itu syekh yang kontrol. Tak boleh satupun makanan ataupun minuman yang masuk ke asrama itu tanpa sepengetahuan syekh. Tak boleh. Demikian juga barang-barang yang lain. Syekh akan cek. Ini apa dia? Ini makanan daripada mana? Siapa yang bagi? Tujuan dia apa? Zaman dahulu macam tu. Kalau sekarang tak kisah. Bantai je lah, habiskan. Hujum. Kata orang Arab. Kalau zaman dahulu tak. Syekh itu cakap. Syekh akan tanya. Ini makanan ni kan? Siapa yang bagi? Ya. Tujuan dia apa? Ya. Halal ke tak? Jangan. Itu yang pertama. Yang kedua, seluruh murid tak dibenarkan untuk makan apapun jua kecuali setelah mendapat kebenaran daripada syekh. Walaupun makanan itu diletak di meja, di atas meja lah kan, dah terhidang, tak seorang pun murid yang berani makan. Kena tunggu kebenaran syekh. Bukan sebab syekh ini kedekut, tak, na'udzubillah, tapi tujuannya agar kita makan ini bukan mengikut nafsu. Sebab bila mana kita masih dalam pentarbiyahan seorang syekh, kita mengikut nafsu dalam makan dan minum, misalkan, untuk menyembuhkan apa dia kesan daripada mengikut hawa nafsu sekali, itu memang berat bagi syekh. Perlu waktu dan masa yang panjang. Sebab nafsu dia belum terdidik lagi kan. Oleh sebab itu adab ini setakat berlaku zaman dahulu. Kalau sekarang ini memang payah kita nak amalkan. Nak makan Maggi misal, call syekh saya nak makan Maggi, leceh lah kan. Kalau zaman dahulu memang mudah syekh itu mengontrol, karena memang seluruh pelajar itu duduk ke asrama, ya macam tu, senantiasa bersama syekh. Jadi syekh akan pantau, akan tengoklah, kontrol. Oh dia orang makan, okey. Oh tak boleh makan ini berlebih nih, oh ini kurang, macam tu. Semua syekh yang atur. Pakaian pun macam tu. Pakaian macam tu. Tengok baju dia baru, oh ini tak boleh guna, kamu tak boleh guna baju baru. Sebab apa? Kamu tak layak lagi. Kamu masih lagi istisyraf, maknanya masih merasa seronok dengan baju baru itu. Ya, letak kat rumah atau sedekahkan atau mungkin jual. Lalu sedekahkan duit dia kepada fakir miskin, macam tu. Ya. Itulah metode yang diajarkan oleh para aulia zaman dahulu, sehingga dalam beberapa masa aja dia orang berhasil atau berjaya sampai kepada tujuan pentarbiyahan. Ya, masa dia tak panjang pun, mungkin paling panjang 2 tahun, 3 tahun kan. Kalau kita ni dah belasan tahun dah berguru, tapi ya, tak mula-mula lagi, apatah lagi nak sampai kepada tujuan. Mula pun belum. Sebab apa? Tak ada kejujuran dalam jiwa kita. Ya, zaman dahulu memang seluruh apapun yang akan dilakukan oleh seorang murid itu dikontrol oleh gurunya. Ya, nak makan, nak minum, nak guna pakaian, nak pergi berumrah, ya kan, nak pergi berhaji, semua mestilah ya kena dia ada kebenaran daripada syekh. Kalau sekarang itulah. Wa hadha halun kabir, dan ini merupakan satu perkara yang cukup besar. Fa'mal ya akhi, maka lakukanlah, amalkanlah wahai saudaraku, ala qadri istita'atika, sesuai dengan kemampuan kamu. Kalau Allah Subhanahu wa taala berfirman, fattaqullaha mastata'tum, bertakwalah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala mengikut kadar kemampuanmu. Wa hadza rahmatun bid-du'afa, dan ayat ini merupakan ya ayat yang diturunkan kepada orang-orang lemah. Jadi kalau orang lemah itu Allah cakap kepada mereka, Allah berfirman kepada mereka, bertakwalah kamu mengikut kadar kemampuan kamu, sebab Allah tahu bahwa mereka orang-orang lemah. Amma qauluhu ta'ala, adapun firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Ali Imran ayat 102, ya, ittaqullaha haqqa tuqati, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Ayat ini adalah ayat yang ditujukan kepada para nabi, demikian juga para aulia yang sempurna dan wali-wali biasa, macam tu. Jadi ada peringkat dia. Terkadang orang bingung baca dua ayat ini, seolah-olahnya nampak bercanggah. Yang pertama adalah fattaqullaha mastata'tum, bertakwalah kamu mengikut kadar kemampuan kamu.
Ayat yang kedua pula, fattaqullaha ittaqullaha haqqa tuqatih. Bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Seolah-olahnya nampak macam ada percanggahan. Walaupun sebenarnya tak bercanggah pun. Ya. Jadi kita kena pandai, kita kena faham bahwa ayat yang pertama itu adalah ayat yang memerintahkan orang-orang lemah untuk bertakwa mengikut kadar kemampuan mereka yang lemah kan. Adapun ayat yang kedua ini adalah ayat yang memerintahkan kepada orang-orang yang kuat, orang-orang yang kokoh dari golongan para ulama, para aulia, demikian juga para nabi dan rasul untuk bertakwa kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Itulah perbezaan antara dilalatul madlul, istilah dia mananya tunjukkan daripada makna dua ayat ini yang nampak berbeza tetapi tidak bercanggah. Falzam ya akhi an-niyata wa dhanna al-hasana idza aradta an tuqaddima idza aradta an taqduma ala syaikhin arifin yuwassiluka ila al-hadrah. Maka lazimkanlah diri kamu wahai saudaraku dengan niat yang tulus, demikian juga sangkaan yang baik kepada guru kamu bila mana kamu ingin datang menjumpai seorang syekh yang arif billah yang akan menyampaikan kamu kepada hadratullah. Wa idza qadimta alaihi bighairi niyatin wa sidqin syaqaqta alaihi ghayah. Tapi bila kemana kamu datang berjumpa dengan guru tersebut walaupun dia itu adalah wali kutub misalkan, tapi kamu datang tidak membawa niat yang ikhlas, demikian juga kejujuran hati, maka akan menjadi sukar bagimu untuk sampai kepada tujuan. Fayashukku alayka huwa aidan kadzalik. Demikian juga Syekh akan mempersulit atau akan menyusahkan kepadamu. Sebab apa? Kesusahan itu bersumber daripada diri kita sendiri. Sebab kita datang kepada Syekh tidak membawa kejujuran dan keikhlasan hati, maka akan menjadi berat bagi diri kita, dan Syekh pun sengaja semakin memberatkan kita agar kita pergi mencari guru yang lain, sebab kita tak layak untuk ditarbiyah disebabkan karena tak ada kejujuran dan keikhlasan hati kepada Syekh. Wa man syaqqa alaihi syekh qalla ayyuflih. Dan siapa orang yang telah dibebani oleh syekh dia sebab dia tak mempunyai kejujuran dan keikhlasan, maka tak ramai di antara mereka yang berjaya untuk sampai kepada tujuan. Lianna syekh la yashukku ala ahadin illa idza arada ikhtibarahu. Karena sungguhnya syekh tidak akan menyukarkan atau membebani seorang murid kecuali dengan tujuan untuk menguji ataupun untuk mencabarnya. Wa fadihatahu, dengan tujuan yang lain adalah untuk menzahirkan kelemahan-kelemahan murid tersebut. Imma li ribhin zahirin aw li khasaratin zahirin. Ya, sama ada dengan tujuan keuntungan yang zahir ataupun kerugian yang zahir. Wala yaf'alu dzalika illa man talat mahabbatuh. Dan tidaklah melakukan perkara ini kecuali orang yang talat mahabbatuh, ya. Cintanya panjang maknanya cintanya tidak mantap, tidak jujur. Walam tazhar alaihi samratun, dan juga cinta itu belum menampakkan buah dan natijah. Wa qad yashukku ala ba'dil muridin fi awwal qadmatin li shiddati tahaqquqihi bi sidqihi. Dan terkadang-kadang juga seorang syekh ini bila mana murid-murid baru nak belajar kepada syekh ini, syekh terkadang-kadang mentarbiyah mereka dengan cara yang sukar, yang berat. Tujuannya apa? Tujuannya untuk melatih kejujuran dan keikhlasan mereka. Ya kan, terkadang syekh cuai, terkadang syekh tak peduli kan. Kita datang dengan beradab, ya, datang dengan kita mengaku diri yang kita ini ikhlas lah. Tapi syekh terkadang tak peduli, tengok kita kan macam itu. Ya, sebenarnya itu cabaran je. Syekh nak tahu adakah kita jujur dan ikhlas untuk belajar atau kita datang setakat nak tumpang kemasyhuran je. Ya. Zaman dahulu ada seorang syekh, saya tak ingat, lupa nama beliau tu. Ketika mana beliau datang jumpa dengan guru dia ini memang tak peduli kepada dia. Ya, memandang pun tak. Ya kan? Kalau kita mungkin lari dah cari guru yang lain. Tapi murid ini memang jujur dan ikhlas. Dan dia tak pernah lewat datang kelas, datang majelis. Dia datang. Mesti dia adalah orang pertama yang hadir ke majelis. Tapi syekh ini memang nampak tak peduli. Walaupun ada di hadapan dia, syekh tak pernah tengok dia. Kalau tengok pun macam sinis macam tu kan. Tapi dia senyum je, tiap hari datang.
Nah, Syekh tak pernah memandang kepada dia, tak pernah sebut nama dia, tak pernah bagi sesuatu kepada dia, malah memandang pun dengan pandangan sinis macam itu kan. Tapi murid ini Masya Allah betul-betul jujur lah. Tetap dia datang tiap-tiap hari, orang pertama pula yang hadir ke majelis itu, dan orang yang terakhir keluar daripada majelis, sebab dia susun selipar Syekh, dia susun. Bukan setakat selipar Syekh aja, tapi seluruh selipar murid-murid yang lain pun dia susun. Masya Allah, akhlak dia luar biasa. Tapi yang pelik itu Syekh memang tak peduli kepada dia, tak peduli langsung. Malah terkadang bila mana Syekh nak keluar daripada majlis, ya, dia ambil selipar Syekh lah kan, letak. Syekh macam tak memandang kepada dia. Lalu kemudian murid-murid yang lain ini berfikirlah kan, kenapa Syekh ini tak menghargai, seolah-olah tak menghargai lah, atau tak memandang kepada murid ini walaupun nampak akhlak dia oke. Ada di antara mereka yang berburuk sangka, oh mungkin ada keburukan ini, nampak jadi yang berlakon lah ini kan. Ya. Tiap-tiap hari Syekh macam itu. Sampailah beberapa bulan, satu tahun lebih selepas itu, tiba aja di tengah-tengah pengajian Syekh itu panggil, murid itu dipanggil oleh Syekh. Ta'ala ya habibi, ya ruhi, ta'alin. Kamu sini, wahai jantungku, wahai hatiku. Semua pelajar itu terkejut, seolah-olah jantung mereka nak jatuh. Dengar kata Syekh yang begitu mesra, yang begitu, Masya Allah, menyentuh lah macam itu. Murid itu nak pengsan juga, seolah-olah macam mimpi kan. Sebab sebelum itu Syekh tak pernah sebut nama dia, tak pernah memandang kepada dia, ya, tak ada peduli lah macam itu. Tiba aja, ta'ala anta ya habibi, ya ruhi. Duduk sini. Lalu yang berkesan tuh luar biasa, Syekh itu bagi tangan beliau kan, lepas tu Syekh pula yang cium tangan murid dia. Masya Allah, semua orang yang hadir di situ menangis macam budak-budak kecil. Tak sangka Syekh boleh buat macam itu, ya kan. Murid nih semakin malu dia, semakin kalau dalam bahasa Indonesia itu semakin mengkerut, macam keropok yang kena angin tuh, malu sangat macam nih, macam itu. Semakin malu dan muka dia itu macam memerah macam itu kan, malu sangat. Ya. Dan pada akhirnya ternyata murid itulah yang menjadi penerus kepada guru dia. Subhanallah. Murid itu tak seberapa pandai pun, tapi akhlak dia, kejujuran dia, Syekh selalu marah ya kepada dia. Ya. Tak dipedulikan, tak dipandang oleh Syekh, malah selalu dimarahi. Tapi ternyata dialah yang mampu bersabar, ya, dengan kejujuran dan keikhlasan dia mencintai Syekh. Kalau kita sekarang nih, jumpa dengan Syekh tak pandang je kepada kita, dah hati kita itu macam teriris-iris dah, tercabik-cabik. Esok tak payahlah saya datang majelis Syekh, memang jahat lah. Saya datang daripada jauh nih, Ya, kenapa pula dia tak pandang saya? Ingatkan saya ini siapa ke? Macam tu kan. Tidak akan berjaya menjadi orang yang istimewa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu belajarlah akhlak, belajarlah adab, agar perhubungan kita dengan Syekh itu terjalin dengan baik. Ya Rabbi. Walakin hadza nadirun, akan tetapi perkara ini sangatlah jarang. Fan nadirulah hukmalah fata'ammal dzalik, dan sesuatu yang jarang berlaku, ya, tak ada hukum ke atasnya, maka perhatikanlah dengan sebaik-baiknya. Maksudnya memanglah ada separuh Syekh itu yang tegas dan garang kepada murid dia, tapi tak ramai, ya, kebanyakannya lemah lembut lah. Tapi selalunya guru-guru yang garang itulah yang berjaya dalam mentarbiyah murid-murid dia kan. Ya. Dulu ada seorang ulama yang bernama Sayyidi Ibnu Arabi radhiyallahu taala. Ibnu Arabi ini adalah murid yang paling disayangi dan dicintai oleh Syekh dia. Tapi dia adalah murid yang paling sering kena marah dan kena pukul. Coba tengok, kena marah dan kena pukul pula. Jadi Sidi Syekh Ibnu Arabi ini bila mana ada pengajian, dulu kan sistem pengajian itu halaqah, buat bulatan, bundaran macam itu kan. Buat bulatan kan, halaqah. Ya, Sidi Ibnu Arabi ini duduk di dekat sebelah kanan
guru beliau. Kalau guru ini sedang marah, walaupun sebenar guru ini bukan marah kepada Sidi Ibnu Arabi, marah kepada orang lain. Yang kena pukul itu Sidi Ibnu Arabi, kena pukul, pak, macam itu kan. Kamu memang kurang ngajar, kenapa kamu buat macam ini? Ya. Murid-murid yang lain ini menyangka bahwa yang melakukan kejahatan itu adalah Ibnu Arabi, sehingga semua murid-murid yang hadir itu tengok ke Ibnu Arabi. Ternyata dia pelaku, dia nih, dialah yang melakukan dia perbuatan itu. Ibnu Arabi senyum je. Ya kan? Lalu kemudian ada beberapa orang pelajar yang sedang tidurlah kan. Sidi Ibnu Arabi juga yang kena pukul. Kamu pengajian tidur ah, pam macam tu. Ya. Semua pun bingung. Ibnu Arabi tak tidurlah. Kenapa Syekh pula cakap kamu kenapa tidur dalam majlis? Dia tak tidur pun. Sidi Ibnu Arabi diam senyum je. Ya kan? Lalu kemudian guru dia berbisik. Berbisiklah. Kamu fahamkan maksud saya? Kata beliau. Beliau semakin senyum. Ya kan? Pelajar-pelajar yang lain bingung. Sebab sudahlah kena pukul, kena marah, lepas itu berbisik pula. Ya kan? Nah, dia tak faham, murid-murid yang lain tak faham bahwa ya, itulah satu di antara cara seorang syekh mengungkapkan rasa cinta kepada murid dia. Terkadang dengan marah, terkadang dengan cubitan, kan? Terkadang dengan mungkin dipukul dengan tongkat macam itu. Ya, kalau zaman-zaman dahulu itu pelajar kena apa dia? Kena rotan biasa. Kalau sekarang Masya Allah belum lagi kena rotan, baru setakat tanya, kenapa kamu lewat? Dah boleh repot ke polis misalkan. Di Indonesia ada yang macam itu. Ya, patulah sekarang mentaliti pelajar-pelajar itu mentaliti keropok lekor lah. Kena angin sikit dah melempem kalau dah bahasa Jawa dia. Ada masalah sikit dah macam budak-budak kecil walaupun umur dah 30-50 tahun. Kalau zaman dahulu pelajar-pelajar umur 13 tahun itu memang luar biasa, perkasa. Ya kan, kena marah biasa aja. Sehingga kehidupan mereka itu matang. Ya, di zaman dahulu, masalah saya kecil itu, sekarang dah tua dah. Umur pernikahan di kampung kami itu umur 13-15 tahun. 13-15 tahun itu dah menikah dah. Ya. Tubuh badan mereka nampak kecil tapi matang dan dewasa. Ya, dah boleh masak, dah boleh kemas-kemas rumah, ya kan. Dia orang boleh kerja semua. Dan memang terbiasa dengan kehidupan yang keras. Jadi umur 13 sampai 15 tahun itu memang dah matang betul. Kalau sekarang kita nak bandingkan agak-agak kematangan dan kedewasaan mereka itu zaman dahulu lah kan. Yang zaman dahulu 13 tahun atau 15 tahun sekarang itu samalah mungkin 30-32 tahun. Sangat jauh berbeza kematangan dan kedewasaan. Sekarang budak-budak, bukan budak-budak, remaja, dewasa, umur dah 30 tahun lebih masih bertingkah laku dan bersikap macam budak-budak kecil. Sebab tak ada tarbiyah kematangan, tak ada tarbiyah kematangan di masa kecil dulu. Adapun orang-orang dulu itu memang hebat-hebat, subhanallah. Fadakhilu bighairi niyatin munafiqun 'inda ahli niyah. Adapun orang yang datang jumpa dengan syekh dia tanpa membawa keikhlasan niat, maka itu dikira sebagai orang yang munafik. Karena ya, hati dia tidak terisi dengan niat yang ikhlas datang jumpa dengan syekh. Walidzalika yashukku 'ala syekh mu'alajatuh. Oleh sebab itu sangat berat ke atas syekh untuk mengobati penyakit-penyakit si murid yang munafik itu. Famasaluhu kal munafiqin alladzina kanu yaquluna la ilaha illallah. Maka gambaran atau permisalan mereka seperti orang-orang munafik yang mengatakan dengan lisannya la ilaha illallah, faman takhallasa minan nifaqi, mengatakan dengan lisan mereka tetapi hati mereka kosong. Faman takhallasa minan nifaqi innama dzalika ba'da muddatin tawilah. Dan siapapun di antara mereka yang terbebas daripada sifat munafik, maka ianya perlu kepada masa yang panjang. Sebab apa? Sebab nak buang sifat munafik itu, sifat nifaq itu memang bukan perkara mudah. Oleh sebab itu latihlah diri kita. Ya. Kadzalikal muridul ladzi la niyatalah. Demikian juga seorang murid yang tidak mempunyai niat yang ikhlas dan kesungguhan dalam hati dia, la yatakhallasu minal hazal wal mizahi wa ghairi dzalik. Maka sukar baginya untuk terbebas daripada kebiasaan banyak bergurau, demikian juga bersenda, bergurau dan bersenda gurau, wa ghairi dzalik, demikian juga daripada sifat-sifat yang sia-sia lainnya.
illa ba'da muddatin tawila, kecuali dengan masa yang sangat panjang. Wa sahibun niyati la yakunu katsiral hazal wal mizah. Adapun orang yang mempunyai niat yang ikhlas dan kukuh dalam kebenaran, maka dia tidak banyak bergurau. Bergurau itu sekedar, bergurau itu setakat pemanis suasana lah, macam itu. Bergurau sekali-sekali, bukan senantiasa bergurau. Wala yadhak, demikian juga tidak banyak tertawa. Wala la'ab, dan juga tidak banyak bermain, maknanya melakukan perkara-perkara yang sia-sia. Wala ghairi dzalik, demikian juga yang selainnya. Bal yakunu sahiba jiddin li'azimin ta'allaqat himmatuhu bihi. Akan tetapi dia adalah seorang yang bersungguh-sungguh disebabkan karena dia adalah seorang yang bergantung dan bersandar kepada sesuatu yang mulia, ya, tempat keinginannya ingin ke sana. Maknanya ya, himmah dia itu adalah Allah Subhanahu wa taala, inginkan Allah Subhanahu wa taala, sehingga dia bersungguh-sungguh dalam melakukan proses menujunya. Wallahu a'lamu bis-shawab. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim adada ma wasi'ahu ilmullah. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.